Ar bastored zo deit din en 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 rouan e tri d'an orient e roulon la lan la de bede cherulon la lan la de beda e roulon la lan la de bede cherulon la lan la de beda de brav de doué dui rouir zen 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 ar misez en avant seigneur roulon la lan la de bede cherulon la lan la de beda e roulon la. Kanomp Nedeleg ur c'hantig all tennet diouzh pladenn Yann-Fañch Kemener hag Aldo Ripoch. Noz en Nedeleg a lârer. A zo un nozez dreist-ordinal. Noz en Nedeleg ne la kement den, na drouk-spered, tap krog warnoc'h, na penn kreñv e vehe. Noz en Nedeleg, pa de gourioù ma vez daouijen, hella on den klevo nei konto. Chete bommen oe o mesht hag o gommen an, a fotet de hon klevet pet lare i daoujen an noz. Chete yan wait, a den om ledo baloer lonet, a noe klevet nei laret. Dopet er yan ben ar c'hwez me var. Kas om mesht an douar. Ar kezei metan, a yan de zaiek da geloer a de dappe genache evit laho i daoujen. Chement a bommen, oe on trecht a usti ben. A pen oe zavet an nach deus kwei, noe kuit oe i ben a lahena. Ur gontadenn-mañ han de gonto dac'h, zo bet tremenet i bro ur Jude, in ur djerik haoniet Bethlehem. Impaler braz Rom noe ordonet an dud mont an om inskrivo pep aine bai gartcher. Chement aine oe deit. Pinvitchan hostis oe ba Bethlehem, in ur velet an dud i tremen a lar a stivrik. Laret vez zo tremenet miliadaou e du trema. Lane om zi hag om hamcheou. Vek e kaouet kam ebet in tcherchin. Ma dromena, vernak e peusort gabouillat pe rider bro, zer amp om dorchet, a gram deik e hein bep an ti. Tamm ha tamm, dremmet dostez a noz, in om skarza a ruioù. Chom e ket met dipeder gos komer i achten ouvri. O non ne laras ti ben. Daoustan pi ar gwentan-mañ ton a gwrec'h gant an hent. Zeblant a bout gwell yaouank a hi dougerez koulskoude. Duenne i roben a du begaou i mancheou. Ya vat, larez o nell. Nag un den zo ganti, daoustan pe i gwaz pe i zad na ye. Duenne i var a mouin i vas. Koulskoude gwell a tutust si. Joje pa mari na oe fall e dri ar beit. An on drommen tal gomerezet, e houlen eint, min vehe be moian boulonjet. Diskoe oe bet hen de nostri de he. A poen ai ba nostri doen goulet boulonjet. Tchahat hag amañ wel ar te he. Amañ ve ket lonjet kanaillet. Amañ ve ket lonjet met tuchentil a belien, priñsed a baronet, ha tud a roue pe vec'het. Un den-man oe o mab kloerek, hag mab laras ti dad. Na dioda doc'h hui, ne ket hui zo koz ma e me c'hwer berriet elma, ne ket hui zo koz ma e ganet me c'hwer berriet em divrec'h, akorde drei lonjriste, de viana, helien kichuiz. Djisse oe bet laket Joje pa mari ba c'haou. A poen ai ba c'haou, diwen dwelet, oe o nijen hag o nazen ena. Mari oe chuiz, an oe kousket dustu. Tcheit e oe hi i kousket, doe hunvreiet. Ur mab oe iniza, diraki, hag a lare dei. Mamig paour, hui zo kousket, pe leidet in o repoz. Oe ranket, ma hon kousket pe achten di me repoz. Me jonge ran ba on dra, a zella de zach. Pa peter jonge neuzen. Duel ran tud i ton gant gwellaouier. Dont a ran sadac'h 'vit hoc'h arrest. Sklij a raint ac'hanoc'h tre gwenojenn ur mani, tre betek penn. Stag a raint ac'hanoc'h deus ur groez. Gwell 'ran nes koeiñ warnoc'h gant skourjeoù plom. Redek a ra ar goued war o fas. Savel a ra o hini da nen ur garmal. Oa ket he c'homzoù peurlavaret, 'benn oa dihunet. Dre vanach an doenn, a-us d'he fenn, fellas oa uhel ar stered. E vreuz oa ba he c'horf, oa krog da reiñ da c'hoût faote dezhañ dont maez. Mari 'lâras da Jojeb: Sav eta, ma amzer zo aet tost. Oa ket digir peurechuet 'benn oa ganet ar mabig Jezuz. Mari 'lâras da Jojeb: Eit da glask hon on da verc'hiet an ti da reiñ d'hon tamm sikour din. Poa e Jojeb an Ostri, gwellatañ mont pelloc'h. Eit eo ma merc'hiet da gousket ha ma metejen zo tout occupet. Gwelet 'm eus hon on chouchet ba korn c'hoiñ. Neuze 'noa savet bec'hiet da gornit an oaled dont davetañ betek ar c'hraou. Petra ganin-me, pe 'm eus na dorn na divrec'h, na daoulagad da welet. Oa ket digir hanter lavaret, 'benn oa lakaet Mari an eñ bihan war barlenn bec'hiet. Ha pe oa bet lakaet an eñ bihan war barlenn bec'hiet, 'noa savet divrec'h ha daouarn dezhi ha daoulagad da welet. Neuze 'noa 'n em lakaet bec'hiet da gano da lakaat an eñ bihan da gousket. Un deiz alert a veure, Mari 'lâre dit: Chomet oc'h ba-tal din a-hed an noz-mañ. Ret 'vo deoc'h dañvat blaz da sklêrijenn peurbadel. Ur merc'hed war boent an duioù do a bedo ac'hanoc'h. Ret 'vo ur galloutac'h da reiñ nerzh ha yec'hed d'ar vugale ha lez da vagerezed. Dreist ar stered int-ni zo bet gwelet o vandennadeled sevel en organoù. Gloer da roue ar firmamant, gloer da grouer an heol hag al loer, ha kement zo war an douar. En o glevo anezhi kano, ur bed en em laka da dridal. Neuze 'noa savet o sterdenn ine, ha oa oa tout war he lerc'h. Priñsed, baroned, artizaned ha roueed.